Haino hai norok jotono lamsogo chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Haikhe chwng haino hai tini tei waisa norokni bagwi naithothok kaisa kaham koktwma tubui phaikha. Tamo hwnkha hwnkhe chwng jotono saimano chini hasteni joto occasion, joto nini program, omo hai jorao khatung tongthokni bisingtwi jotono naithothok bisingtwi tamni hwnkha hwnkhe jekunu occasion ni bagwino nangmani goina ganthi abo wngkha bwrwirokni kaisa ekdom mwchang rwnani. A goina ganthi aboni bagwi chwng rangchak, diamond, obo hai kwbangma dal bidal goina ganthi no tongo. Haino hai tabuk rangchak tei diamond ni logi o rukphai hai khe silver abo bo add wngkha. Aboni bagwino joto hasteni lukurokni kokno uansugwi Swarna Kamal Jewellers haino hai tubui phai phirkha tabuk kaisa kotor silver ni showroom. ভালোবাসা যেন আমাদের পুরো পরিবারের সঙ্গে থাকে, তার জন্য আপনাদের সকলকে স্বাগত। আপনাদের Haino hai norok jotono lamsogo chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Haikhe chwng haino hai tini tei waisa norokni bagwi naithothok kaisa kaham koktwma tubui phaikha. Tamo hwnkha hwnkhe chwng jotono saimano chini hasteni joto occasion, joto nini program, omo hai jorao khatung tongthokni bisingtwi jotono naithothok bisingtwi tamni hwnkha hwnkhe jekunu occasion ni bagwino nangmani goina ganthi abo wngkha bwrwirokni kaisa ekdom mwchang rwnani. A goina ganthi aboni bagwi chwng rangchak, diamond, obo hai kwbangma dal bidal goina ganthi no tongo. Haino hai tabuk rangchak tei diamond ni logi o rukphai hai khe silver abo bo add wngkha. Aboni bagwino joto hasteni lukurokni kokno uansugwi Swarna Kamal Jewellers haino hai tubui phai phirkha tabuk kaisa kotor silver ni showroom. Borokni showroom abo mane joto lukurokni kokno uansugwino tei waisa tubui phai phirkha je Swarna Kamal Jewellers oro o rangchak tei diamond ni showroom tongmani yagulo phano silver ni bagwi borok kaisa extra khlaiwi tei kaisa showroom open khaikha. A showroom wngkha je borokni agini first kwcham Mojirpoti road o tongmani je Swarna Kamal Jewellers ni showroom. O showroom no tabuk borok oro dal bidal silver ni goina ganthi tubui phaikha. Abo hai kheno chwng phaidi norokno borokni bisingo tei o kwtal opening showroom wngmani jagao tamo tamo collection tong tei bobo bobo hai borok kwtal je silver ni collection tubui phaikha, chwng abono twino phunuknai haini bagwi norok chwng karwi chini khorang bai kwrwngwi tongo. Hwnkhe phaidi chwng to bongni je bisingni showroom abo to chwng nukha no, hwnkhe je phatarni hoite je opening wngmani tini, hwnkhe abono twino chwng kisa thaisa thaini je bongni oroni je sab tongnai hai khe je bongni oroni nok borok bai chwng kok salaiwi saimanani thangnai tini je bongni oro o tamo tamo no twi collection tei bobo hai kokno uansugwi tini aswk naithothok silver ni collection khuluknani ba showroom khuluk chengnani thangwi tong. প্রথমেই আপনাকে স্বাগত চিনি খোরাং নিউজ চ্যানেলের তরফ থেকে, এবং আপনার পরিচয়টা একটু বলুন। আমার স্বর্ণকমল পরিবারের তরফ থেকে আপনাদের চিনিখোরাংয়ের প্রত্যেক সদস্যকে শুভেচ্ছা এবং আজকে ভালোবাসার দিন, ভ্যালেন্টাইন্স ডে, আপনাদের সকলকে আমাদের তরফ থেকে ভালোবাসা রইল। আমি সুরজিৎ চক্রবর্তী, স্বর্ণকমল পরিবারের ম্যানেজমেন্টের ব্র্যান্ড ডেভেলপার। এবং আপনারা যারা পুরনো সাংবাদিক, যারা দীর্ঘদিন এখানে এসছেন, এই শোরুমে পুরনো সময় যারা এসছেন, তারা জানেন যে এটা আমাদের কাছে একটা নস্টালজিক পরিবেশ। কারণ আমাদের জীবন, আমাদের পদক্ষেপ, আমাদের যাত্রা শুরু হয়েছিল এখান থেকে। মাত্র 200 স্কোয়ার ফিট ছিল, তারপর থেকে আরও বেড়েছে, তারপর থেকে দোতলা হয়েছে। সেখান থেকে ত্রিপুরাবাসীর ভালোবাসায় এবং বিশ্বাস, দৃঢ় পদক্ষেপে আমরা কামান চৌমুহনী মোড়ের চারতলা শোরুম, যেখানে আপনারা এখন যান, এই শুধুমাত্র সেখানে গোল্ড এবং ডায়মন্ড পাওয়া যায়। আমরা এই শোরুমটিকে রিনোভেশন করে শুরু করলাম সিলভার, অর্থাৎ রূপোর গয়না, সঙ্গে গোল্ড এবং ডায়মন্ডের গয়নাও থাকছে। তো আমাদের এখানে purity, high purity, সারা ভারতবর্ষের high purity maintain করে, 92.5 মেনটেন করে আমরা এখান থেকে রূপোর গয়না বেচবো বলে ঠিক করেছি, আমরা বিক্রি করব। এখানে নানা ধরনের জিনিস পাবেন, গয়না পাবেন, সেখান থেকে আপনারা যাবতীয় মুদ্রা পাবেন, কয়েন পাবেন, বার পাবেন, ঘর সাজাবার জিনিস পাবেন, মূর্তি পাবেন, সব ধরনের রূপোর জিনিস পাবেন। এই শোরুমে শুধু রূপোর জিনিসটাই তো থাকছে না? না, রূপোর জিনিস থাকছে, তার সাথেও বললাম রূপোর জিনিসটাই ম্যাক্সিমাম থাকছে, কিন্তু তার সঙ্গে গোল্ডও থাকবে এবং আমাদের ডায়মন্ডও থাকবে, সেটা খুব কম পার্ট জুড়ে। কিন্তু বহু কাস্টমার আসেন যারা গোল্ডও দেখতে চান সেই সময়, যার জন্য সেই পার্টটাকে রাখা হয়েছে। কিন্তু বেসিক্যালি আমরা মূলত এখানে ফোকাস করছি সিলভারের জন্য। অ্যাকচুয়ালি আমি জানতে চাইছিলাম আজকের দিনটাই যে মানে আপনাদের শোরুমটা ওপেনিং করা হবে, এটার মানে কোনো কিছু ভেবে করেছো নাকি? না, আজকের দিনটা হচ্ছে মূলত ভালোবাসার দিন। তার সাথে সাথে ত্রিপুরাবাসীর প্রতি আমাদের এটা আলাদা ভালোবাসা রয়েছে। তারা যে ভালোবাসা আমাদেরকে এতদিন ধরে দিয়ে এসছেন, তারই বিপরীতে আমরাও তাদেরকে কিছু ভালোবাসা দিতে চাই। আর সেই ভালোবাসাটা আমরা রূপোয় রূপান্তরিত করলাম, অর্থাৎ ভালোবাসাটা রূপোয় রূপান্তরিত হলো। আজকে ভালোবাসার দিনে আমি ত্রিপুরাবাসীকে বলবো, রূপোয় খানিকটা কনভার্ট করে নিন, রূপোতে বদলে নিন। আসুন শোরুমে, আপনার ভালোবাসার মা, বোন, ভাই, বোন, আপনার ওয়াইফ, সকলের জন্য রূপোর কোনো জিনিস কিনুন এবং সকলকে উপহার দিন। আচ্ছা, যেহেতু আপনারা মানে জানি যে স্বর্ণকমলের মধ্যে তো ডালপিত বিভিন্ন ধরনের আমরা কি অফার পেয়ে থাকি, হ্যাঁ, এবং দর্শকদের জন্য বিভিন্ন মানে নানান ধরনের আপনারা অফার নিয়ে আসেন। তো এবার তো নতুন শোরুম ওপেনিং হয়েছে, তো এটার তরফ থেকে কি কোনো অফার্স আছে? এখানে আমাদের এই শোরুমে ওপেনিংয়ে 25% ছাড় রয়েছে রূপোর গয়নার মেকিং চার্জে, সোনার গয়নার মেকিং চার্জে 20% ছাড় রয়েছে, ডায়মন্ডের গয়নার মেকিং চার্জে 50% ছাড় রয়েছে। সঙ্গে নিশ্চিত উপহার রয়েছে, 20 গ্রাম সোনার মুদ্রা জেতবার বিশেষ সুযোগ রয়েছে, প্রতিটি কেনাকাটায় উপহার রয়েছে। এটা তো, উপহারটা তো শুধুমাত্র উপলক্ষ, উপহারটা শুধুমাত্র ভালোবাসা। উপহারের থেকেও বড় কথা সেটা হচ্ছে এই মাটি শক্ত করতে যারা আমাদেরকে এত কিছু দিয়েছে তাদের জন্য এই উপহারটা খুবই সামান্য। তবু আমরা রিকোয়েস্ট করব যে আমরা যেটুকুনি পারলাম করলাম, আপনারা সকলে আসুন এবং সকলে এসে এখানে এসে আপনারা জিনিসটিকে উপভোগ করুন, রূপোটিকে দেখুন, গয়নাগুলোকে দেখুন। আপনাদের সকলকে স্বাগত। Hwnkhe norok khwnakha na borokni je tinini oro showroom tikhlaimani, haikhe showroom kwtal opening khaimani borok tamno uansuk opening khlaikha. Hwnkhe chwng obo haikheno phaidi je Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma, chwng bo bai kok sai nailaini je borok to oroni brand ambassador wngwi tei aswk mane sal romwi obo bai kwrwngjak tongmani borokni quality tei borokni collection rok bobo hai nangjak. Phaidi hinkhe chwng tabuk je Swarna Kamal Jewellers ni je dal bidal oro o to kwbangma borokni collection tubujago. Hinkhe haini bagwi chwng je bokni brand ambassador chini Doctor Juhili Debbarma bai chwng kisa tini khwnai nailaiyano je borokni oroni je collection rok bobo hai tei bo to aswk sal kolokma romwi obo bai kwrwngjak tongma ba borokni collection rokno bobo hai nangjak. Puilano khulumkha jotono no. Ang to Swarna Kamal bai kwrwngmani belai no balokha. As a brand ambassador simiya, chwng phaichingon je salaima pailaimani, ang ani wedding ni collection actually o showroom ni simi se purchase khaimani. Hwnkhe tini o showroom o kiphilwi agini je first starting omono mui tongwi thango. Thik 1 year ni yagulo no as a brand ambassador ang bongno join khaikha. Aphuru simi tabuk jora tei borok bai kwrwngwi ang saimano je bongni quality tei bongni main hwnkha hwnkhe je design. Chwng maximum borokno tabuk gold ni price to rise wngthama nugwi no tongo. Hwnkhe light weight o je kaham quality ni design omo Swarna Kamal o manthogo. Hwnkhe amoni bagwi Ang khe to bongni design belai kheno hamjago. Tei kwbangma variety available tongo. Mane low weight hoite high weight jora tei hinkhe omono bongni plus point. Aw, tei kisa hinkhe rangchakni to kwbangma naithok naithok nukhe je tabuk je silver tubui phaikha. O silver ni collection rok bobo hai nangjakha? Silver ni collection bo belai no naithok. Tei kaisa hinkhe tabuk chwng sai mano silver jewelry bahai khe joto borok no excited wngwi tongo silver jewelry no tei joto ni kaham kok hinkhe silver jewelry o bo chwng je gold ni jewelry o design nukma kahai. Amo hai no silver jewelry o bo available tongo. Hwnkhe je naithok naithok chwng agi gold o nugwi phaio, jeta mobo morogo sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe silver jewelry o chwng amtwi no naithok, same design o nwng tak choker phano wngkha, sitahar phano wngkha, chwng polar phano wngkha, jeta chwng bwrwi rok kano day to day life o, a joto manwi no silver o available tongbai. Hwnkhe borokni o showroom ni address tai chini haste lukurokno visit khlainani bagwi tamo kok kwcharmung tong? Tripura hasteni joto lukurokno no koinai norok phaidi o showroom o. O showroom ni address wngkha 36 Ghoshpatti. Omo norok hapna hwnkha hwnkhe Shanti Parani je main goli tongo, ayang tei habwi first ni left side o no kwlaio, third number store o. Belai belai kheno hambai. Hwnkhe norok khwnabai khwna je borokni je dakungni je kwtal silver ni je showroom tubujakha bo jaga o, hwnkhe borokni Shantipara hapmani lama o norok tomung kwtal silver ni jewellery je oro opening khlaijakmani jaga o dal bidal varieties nainani muchungwi tongo, hwnkhe Swarna Kamal Jewellers o khai visit khlainani bagwi bo kobokmung rwjago Swarna Kamal Jewellers ni bwkhak tei norok joto hasteni lukurok phai visit khlaidi oro dal bidal silver ni naithok naithok jewellery ni collection tubui phaikha borok.